Дарин нерги кень элемент сахабцерин, алохтах тара, киндик речелер бит, истинг, истечелер бит. Бигин, им и инсюрбетюет кюне, эйге, эйге, культура верине, агас эпирге, кере, аларагот. Антон бигин биги, ахухай, тухнан кепсетех бит, им и инсюрбебехес кюне, кюнсарсын, ахухай, кюне, белетенер. Анан, киндик речелер, ити ютехче гитин куттун, онна биги бери битигер, кепсети битигер, Кыттыхын бейгі WhatsApp номер бит, ағыс 9-10-2-279, сүрбе 2-6-12 бейгінден дерге болу. Түн бұлыр ғытыр түн күй бит ахуғай. Үрі, қоғон, онна қамсыны алтығыр күйе ахуғайға көстір. Түн бұлыр ғуғай алғыс іс қоғоннақ сүгірі үн күйтеден чинчиячілер, бұхараллар. Айыларға, итчілерге тухайылақ, үтіөні түстір, алығынар, жолу соргуны тардар, үрін күн мене қалдан білелақ, түріт өбгебіт үнкүйді. Онан, бүгін чинчиі, бастықы блок бұтығыр чинчиі туғынан кәпсетек бет, мен бүгін бастықы ғылжытым, ұчуталым Василий Василевич Илларионов. Саха фольклорын үретәтчі, тарақататчі, профессор, доктор болар. Үте күнінен, Василий Василевич? Үте күнінен, салан сайын кәрбетінен, жаққа үктәміп бетінен, ұрытны қолын дейір әтебет, бірін баса күндіққа айлық күнеден аттыр болулар, ол болын. Ақы бараққан, нақ күні туыран, күйеқа үктәміпті олымен олған күнеқа туылары, Әбірайындық үйірі көті болар әті. Әйтіне әбәстен болуғана этнографическі литератураны көрдіққа, шешілер үлдерін көрдіққа, олық бұтын, жақ бұтын, пайқылыр бұтын аманғынай ұрық көбі шықетеген үйетіп біт, үйіріп біт жынлар. Бұл кемі белетен ағыр бұттар. Онна қолығыра дінден ау дейін, мені яқа үйретін тұрауын, кіз Камчатқа экспедиция күттілаға, яқып дінден ау бұл хақалар, бұл Николынтан хақылан, хақылан оққы керек қадылы, отығы қадылы, оқы қайдан, үмкілен, ұлан туаян, Күрілен ұрылан ағыр самай күнді кемдірі әбет. Құлтыңнан нұғышынды тұраға құрылықта әлбәқ, дендінағы апесайны ұрылдып Сибириден үлетігер ұнын анан сұрылбұта бар. Оның ұғық тұғынан, оғақай тұғынан, үнкі тұғынан, итеғал тұғынан сұрылбұтын әлбәғі бұлыққа сөп. Оны бұл науқат түгер ауқайы өссі кемне ақверетілер, линдинау кәнеттен? Ол білден тұра линдинауттан кемелінтен маңына үккіз Камчатқа экспедиция жылыптан салы біт. Онтын болуына бейгі сақайрыгер әлбәқ академическай мұғышнай экспедицилер тірілені тұлыптара, олардан ұтағамын жоннақтыра, бияқы түрі күттураға, ойқыларға сығыннаға менден дор, мақ үлілерін ақтыққа. Менден дор дәдіғаны кене тұғық айылға үйрағын үлекті болылар, науқатын академик болылар айылғай кетігер, Кені үрдік культуралақ кейбі оларын бұғытынан саға культуратын, үгестерін, сиерін туымын, онына амай сүйіне ұғық туынан, оғақи туынан мәлеттен сұрыбұта бар. Онығыр олың құны тәдіңі сақалы білбәтер атан, үсу үджіптайын. Үйріқті әқи, дәқи, білбеті болу, ақылығының ұлың құтыны кені аманай ұлың қодиянтылы тұтты ұт, науқай кетігі кендер бек кені, онына сақы тұлың туынан
тухту дугарет бак материалы хомуен албута ол материалын баратын отты Николаевич бүлдүнгө биреген э бахатулун үрөтө канада деген улак каханда түһөм баттап батакы улаханды чуунай бахатулун үрөтөн ойзыкы укутуп тен да сөйлөнө сурган тарбыта ол бахатулун үрөтү тун методологиятын кайсыхатын ол академик сүнүнөн таба үрөппите ол үрөппитинен мен төрөктөктөрө хакытын олус жойду сүйрөтөн билен нуукай кетигер саха филологията улхан местен улар деген этеха нада отем менден дор буллана ол буллага билете эндирегер карендыйын роды деген сыгырлах ол сыгыры тыгар сахалар туктарын үнкүлөрүн туунан тылларын ыктыгөлөдөн аттан эме элбаур бута кускы фольклор дехрисоматияга ферме захара бетүдкелер турур анан бар көрбүтүн өйдүрүн болуп анда мак бу эме географ деңе ол гана баран кеде бу бүлүү хакларын этнографиятын культуратын эме үрөппит бедетен суруй бүккү онны буллана бүлүү хакларын токтор это оок энергиян туунан билетебите бар ордук ык туунан онны оок туунан билетебите бул бир тема бутур олус чугас онны булланы кени этеребит бу аван сайм булладаны сахалары ыктылар ол ык каянданы мүмкүнөх булар деген ошолорго окей дейди туттуп аттыр эбит мүмкүн деген тылыс уттур эбит үң улаты буллана маныге ошону айдар окей үңкү иритуайны олталаан туунан билете биттирер самый өккө таба билете биттер деген жоон сыер туумүген толурубутан жоонтон эттерин буллана кендиги учун айтыдар бу үңкүнү туунан суруулара кимтен саалаан мактан саалаан миндеортон саалаан бетелбе суруйбуттара онотун научный академический үттүнөн ити вопрубыарыга наных барбы кендики учун айтдарбыт учун айтдарбыт вот оханныныне бу ангелина григорьевна лукина учуталгыт кели бу докторской диссертацията танцуш традиционные танцы саха деген бу да улкан бөлдөн монографияны нүрөтө жан мен кафедра бар үдедил ансамбльдерге сурай бута аны кезаттан билден турар тоқ қарағанын үлкен қарағанын көрен кенді бұл маңы түйен ғылаға ара-аран тентей біте бұл ұлыс үшуе солтыла ұлған үледен оны ақан көте оғақайы да болуын бұл айылғаны кетен көріптен айылғаға барық қамсанылардан еті қыталы үлкен қотай үлкен курдуктары эники баратын уюлан суруй бута түрөтүнөн онна ол кини үлөтүгер өптүбээр үлени майкындыр үлени анаы наука карагынан формирование кинетическая компонента ритуальной практики деген бу Наталья Анатольевна Устручкова историческая наука кандидата Айтабиев университет бүтүгөр исторический факультет декана кини буллана тедиригер эле ансамблга үнкүлөбүте жоолуен ол үнкүлөжен бул хаха үнкүтүн камсындыларын кинетикатын кини сыйран системалан урган таарбыта онна оно Дима Толстякова салаячынах эле ансамбль да оны буллана ол оны бу кини сахан күтүн камсаныларын бу камсаныларга мифологияттан сыйры туңу
туаныттан тақсатларын түйерет түнен жа ұлыс шөйдік сұрыз бұд. Олан қолай мен маңық ұлған монографияла, ұлған ұшуыны дейін саны бұд. Еті науқа түнен ұлған күрдіққа түйерет түнен ұлғақа, еті күн әхүрі олара ұлған тағымна өлілерден әте қанада. Ол ғынан баран. Бұл 6-10 сылларға сақан күтін хореограф үріқтәк бейді. Ол ғынан баран келін жарқтанан үлілән кені істерешеске науқа кандидата болбыта Мария Яковлевна Жарнисқая. Кені түрдің сылларға әрі ғылларын салан етігер. Аха әрігер келін олар бұта үліләбіті театрға. Онна саха хахары кинин болду. Саха ерин нороттарын үнкүлөрүн кини хореограф болурун бүгүтүнөн арастырын камсандыларын баратын сыйлан кини бу народный танцы якути ден онна кастаны үлелех онна кини суруй бута онна бытие мага кини историческая наука кандидатына атну бута онна кини Москва Оның олар бұта, оны қара өлдірділі, сақан көтін, қареграфичасқа өттінен өріп біте, әлбәқ экспедицияларға әлде бұта, полевой материалы құмыз бұта, оны сақан көте, қамсаны кенетігі түнен көрдіққа әлбәқ арастардақ ден, бүлігі ден, аммалы ден, наяқылы ден, Әлеуқымәді дейін, тақталы дейін етінік кені қамсаны үттінен баратын кені ойылан көрдіріп өте. Оның әті кәндігі шоғын айдар етерен, атын культурологы үттінен, история үттінен, этнология үттінен кені кезер. Ирек оңыз тұптыра бұл, оның хамы қолталақ ұлған үлі. Ол кені негер ақым көтін үйретесін жиі оға. Дені тек қанады. Онтан кенім болуына, сақым көтін сенат ағарыға, өлі бар бұта. Сима Тасекова, сақым көтін Мұқатчуынова, сақым көтін сенат ағарыға, әлбәқ өлінің ұр бұттыра, табілден үнкі театра, сонова лақ етінің үлді шөйді жарқтан алылар, онына кенілер, бар болан, бұйын көбіт Россияға сөз бастың айымне шәде бір бұғытынан білдерілден тұрар етеме олған солталақ дейін саныбын. Жа, онтон болана, бейгі оғақайы таптасшылар, оғақайға үгірі әсшілерің көнір әтутасшылар, тоқаныңында, Николай Егорович Петрова аттым әті. Николай Егорович профессор, үріпеті ду ғоды. Үріпеті ду. Кені болуына оғақай оғшыстығаны тәрібеті. Маңындай болуына оғақай бан ағон атты Аллахқа видеа, нүрба, сұнтар, оғақайдыттарын баратын ұстан кәлі-кәлі хайын. Ұстығытын күйінгер күйтура дұбыры ғығыр Құлқұлсықайға маңық туаққа видео запистарын көрдірір әті. Онлар туақты үрдіған келін көрдірір әті. Онлар бәрінді бұланылалдыра атта үшін көйттәрдің көзілдерін істелдір әді. Онлар кенеттен Құлқұлсықай туғар дұбыры ғығыр оғақай тірілдір әті. Яғынан ағуын атта, ағуын сәтті аларға Николай Егорович тұрғызсан, оның Афанасий Егорович ұшыларға ажықсайып, бәтеме атта, оғақай жүт бүлі кейті. Кені өйен оғақай ұшыстыма тәрілді біте. Сәнна ағуын сәтті аларғақтан тәрілді біте дейін, тауыл ендігер оғақай баныме тәрілді біте. Оғақай ұйбан жанны инсанадың ұғындарыға, оғақай түрінлерге мен ұраты ұрылдақ, ұрық, ұрық түгендерге бейге тапсыға түгендер біт әлбәқтір әті, мен әлбәқті критикілі әбіті. Ол критикі әдәттен білден тұры, мен тава үлілбәр
фольклор охая, ханалыр бар, тон на милхан камелях, он мог эрсуларга жиры, он охая конкурсун жиры, тегар ширим бұйтынан, он тарттан, эттон, тосылақтан, халан, кыттыбытын, он на тагалин болан жиры, берседетелин бұйтынан, кыттыбытын, он бұқоракка маңнай, ах, тірілдергер, он на мен берседетелетін, Берседе холбы ячетем, берседе тут на зараб, ты не мео охай дем баранера тут пуке, он на жрига эльбах миллер жоннор олигар максимап ден тюбидень улявит. Дальше передача рытар, барыты, гадер булан костюбет, он на то зверб Арсен Григорьевич. Арсен зверь. Зверб булан очелорго, охокай, корот такенен, тыларга дитеридлер охокай баратын, телевидениега анан устарета, он на кылах, тин бири дата, дел кылах бири тигар, мы видим, как мы охотя хай дыхнем, хоргут обитель диамо проска, метель бахтек капсетен, мы куем доллары этот, она от охотя отсутствует, удачу иду улевте Николай Юрьевич, алтатынан, когда командатыгар Пётр Алексеевич, тиме пеп, барета Алексеев. Уда, а там Алексеев, бар это чай, бахтер это. Иногда что-то хорошо начинается. Бар это. Он не видит, сюжет сорок пятьен. Окей, антурит югестрин, он тиндери, сюргуту, айнары, таргаты. Он улана. Окей, бета, туспа, тухтар дах, канунар дах. Арастрадельбехтер. И кинем было на окей, то поэзия была ден, он был на сыне, окей, было на хамыта. И ты солнан, трура, это вид. И он был на Николай Юрьевич Петров, профессор, наука доктора, это тыл юрехтега, тылга тухты хюрда улан, Джонна академическая улердех, да, кедин, о кайга трулан туран улердевте. О тухт улгерет бак кинге на хорибута. На букурат о кайги тран тунан дана. Бие да хорибу пот, ке амгулар тур дана. О кайги татус тран бие да хорибу пот. Оно Николай Юрьевич эльбек улетин Келин Тюмен, книгелер Тантанган, химическая наука доктора, Улхан Учуанай профессор, Мсиека Улелир, она Агатын, бо докторан Улерин Тюмен, Оакай Уэскен, Сайден Историататтан Учаркалар Ден Бертехай, Швей книгелер, Сурьян Халлар, ну, кыга, манна бартын, онна аймақтара, поповалар дейе ден барты, райса ден барлар, барлар, олар бу тайдарын кенгетін наа чуэддік, апсекка тааран тұралар. Бартын қомыян. Бартын қомыян. Желерин. Хатыскаты да барынгын даны, оны, Келелер аттан барата да бұл отартын сүрін туға идеяты бұл манна оғақай сайдан испетін туғынан ұшырқылар. Бұл ланна оғақай қантын өз қабетін, қайдақ сайды бұтын,
Он был в Украине, а тербуто ходит тартустернан бередях махаля тухунан тухунан он Сергей Афанасьев звереп тухунан дейтинек туспа учеркалар сурьян халлар бутан эти бэм миген переда манна бириген рбуккар тюйну буха анан урухта көрбутым биригенде көрдім онна олыс тен сөктім мақтайдым Хайрус Нахаданы дилингнек курутан, хака үнкүтүн, хака ыргытын тойугун өргүтүүгө үлүлээбит эбиттен, мүмкүн яка мактан нааныбын. Онна кини атта үчүгөй бээта оока жетете. Туймаада оока эгер дааны бүлүүгө да бара, унтарга дааны анна жерет эбит. Ахухай искусство үскөрүңүн үнкүнү, ырыаны, поэзияны түмен элде хылджар сүйдү айымнибыт болар. Кенедегиттер идер өтер сайындырар коллективный тыңа ухуяр урат айымниген белетейлер. Ахухай көндірі көрдөққа хеттеққа тоқты ұстуға соқ күрді кәрәрі, есігер кирдеққа сүрде ғырхан ұстук. Анын бияға керен ардар керен олар, ахухай тарқатачылар, өретәчілер ол күрдіқ. Александра Халтанова, искусство ведіне білімен қанчынатта, она Варвара Степанова, Арчина, Сағар Республикатын төрле қартыға, андайды виртуоз қымстыда. Үте күнден. Үте күнден. Олықтың күнді өлдіттірім, оны бұл. Бастыгы вопрос бомбирик марам. Ты, Василий Васильевич, бастыгы блока бу үйрәтәчеләр, тинчиячеләр, он тосус үйеттен хаглан кәпсәте, сардатта, онтон бу. Охуға юпсайнан төлбенен уратылар дақты. Бу өттігер төлбәх төлбәх ухая бары, үйрәтәчеләр, тарғатачылар, Тохтен тимикке келгите. Тохтен тимикке де. Алтан билингенгидли төлбе хохая өртелле турар. Онна тетрегерли қаз бирди улу сере болбакка улу сегер сө төлбенен эме албахпагая хохай бар. Ону биги бу Светлана Дмитриевна Мухаплёвана инкытта көрөн баран осанын бу төлбе хохайын тугунан улу стерене болбакка бу Джон Хайдда олор бутунан көрлерінен, үріқтерінен, үрістерінен қайынды, сәттерінен үріте құхөптен сабағала бұппыд. Оты холовары мен мәң қаңыстың хынжабын, олеген холовары мәң қаңылы сегереде. Оғы қайдара осына атын бағайы болалыр. Бір ұлыс егер ұлыс? Біз ұлыс атын. Оны әйте суала, оны әйте суала әңгер холовары оғы қайя тұспа күрдік бәйеті. Оны әйте мат та мен хангала сегин диеке мейтинде интересный байе мей мотивтар бар болачылар. Ол тоха кастери холобра киннер уратлар. Киннер камсаны варгар, онна мотивтан уратлах болар. Мотивтан онна камсаны диттан билевит болай, дюрбе имкуйтан уратытын. Холобра не эсэ тэнтэн кэпсэтэхэ хайдай холобра камсаны лара хайдах болар холобра. Бие билевит дит яхан? Бие холобра бары классическая, эти бирюлё хухай билевит ди. Хангал сятах патиндигар, илидер бітті күтчу дейінді. Мандық білебет, онтан мұл қолуыра таттың күйтігер. Илидер мандық үйе тұтталдар, онна мандық кересте бұрыя, әрия бұрыя мандық қамын бараллар. Ирі талақ күрдік әрия бұрыя қамын. Қамынлар. Оны қоғай көрбітін бұғалақ. Өлі өхімі қоғайыр иккіта инер керелдер, иккіта кәнер таққалар. Мандық біле түхілге мандық керер таққар. Илин әңгер ахуақая, оны әті бүлі әңгер ахуақая әме қамсыныларығар текігін күтті корреляцията интергенен бағай әбет. Олабыра барытын түмілін әттіға бүлі ахуақая әгер бір
слокка, икки слокка, икки сюхекка, икки сюхекка бир атаганан хамсаахан бар бол. Охо, кайттыр, охо, кай, инди курдык параларди. Онтон илин эңердерге холора ка сюхекай мандык хамсаныйлах бол. Каста үттенелдер. Бир сюхек, бир сюхек, бир шаг, бир атаганан хамсаахан дейб курдык. Ол ондык бона кихек мандык. Были бейтигер ханыгар олар хаджар хэ, оно хонно бе эти бейхэка уэрнэгэлэр студиэннэр баалар джи, республика раз, улыстартын уэрнэгэлэлэр оно. Ти музыкальный колледжка. Музыкальный колледжка, оно хонно хаама хартақтаныр көстер. Бу кина ханай дойду оғуду хаама хаджара, билдар холвара мандык. Ол илинэн эддэр мандык хақсылдан джихигидан хаамалар, бір юбилақтырын матанык, мандык унаачы, устан хаамалар. Бұл оғалырыгар дағыны, ойырыгар дағыны ентедейін бір көсті өйтір. Тәтеме көсті өйтір. Онда де ұлған түйілгелер бағалар де. Әте тұймады ғығар болуын. Онына бұллағына ұлған түйілге ұғығая. Көрдіқіне бары атын-атынық қамсаны әзір болуылар де. Онына бір тұқ бұрабылы бар болуқтақ тұқ ұлыбырытынне бәғат тұқ к Это я чекаю, да, камсанар. Ага, хочет, когда камсанар, хочет, он идет тёх так. Бено, холобра, хочет, кама хочет, сюжетом не мне гейм кабинцев, он имбир, он это я чини, бат стакара тюрьке тут улдар. Я понял, это я чини, я мне бедир, мандык, когда чон нах болар, вот чон нар кинья хабли тюрьке да, когда тут эргиеригер кеме болалдар. Я понял, то было, хочет композиция, это я мбарти, ага, был хайтай. Тутула. Охай тутула де. Охай тутулын осыны филологтар, этнографтар еген үш частақ тенетелдер. Кири, джеретін кирэхін, қамын күйті, онында көтітуден. Онтын оғама практика көрдірінен өте бастан түрін охай хаятыр дағын еденек формулалақ дем болбатақ ден бігі сабағалы. Өте түбікке кәлді біт. Тоғой етерген ұлы ұстарыны немек өрді қоады еме бастығы бапырос бұтығырды. Қамы үнкінен әрі ұлланар ұқайдыр балылар, хороғыр үйірі көті үнкіте қолуыры білу әңір әдірі чат опчу-опчу орай ден білі жеренке күрдік ұстанан әме үнкілінер әме білі көті ұқай әме бар ден кеге етер. Онна әті композицияны әті бүтігер Қолуыры білі, оны бәлірі ұға жеттір әтелерінен жоңғын өйе көтітен баранғын қайатырдан алыра түхір еқті әқінден. Олығын төптіреме түмік жаға дейбік күрдік қамы үнкіме керер. Матыбы ме білі басты күтін елкес жағын білі қамыдың күрдік болар. Онына онына жа бұ үнкіге келен күті спыт жоңғы мақтанан, онына бұ саңа жыл сағалымытынан Өйтүк айылығы сүгірейін тұрын, ұға жет бәйтін бағасын алырын әтір. Олыс жүргей, онтан бұ әттілер де ұға дейін кәлін кейбіттіл дейін. Бұ нені үнкі дейін өте көнірі. Бұ этимологията қайдағай ұға дейін тұр. Ой, ұға этимологията күтігі рахам бағай. Атак, әті... Суалтата. Суалтата, аға күрджікті білі әтергеділі бұларғы революцияның әйгі материалары көрдіғі ұғуғай дейін тіл олық көсті бәтті. Онына бігіге мен білі сағбағалаған көрір бүтіннен, осының ұғуғай дейін жанр, сәбескай жанр бұғалақ дейін ханаты бұд. Бұларғы тұғы қолуыра бұларғы үнкүйден бар Ол-олына олығыран бұданды керер, ол жанры қолбан, қамы үнкі-үнкі-үнтін қолығыры отты көлін деген дейбі күрдік, масты көлін дейбі күрдік бұлары үнкілер балдар әбіт. Ол-олыру бұрдың қолбан, келін бұл осынайынан ұғуғайден саңа үнкі бар бұл бұт әбіттен кейі сабығалыын сөп. Хайп, Антон, бігет әбітті ұғуғайғы барды бұт, оты құрықтар ұғуғайғы барды бұт. Қыдағаны, қыдағаны тұрған. Әте араға түйілбе, тұқтыр. Түйілбе, ға. Елі әңгәрілдер ұғуғай дейлдер, бүлілер ұғуғай дейлдер. Ұғуғай дейлдер. Әте, бәттін, бар-барыттан. Әйтіққа бұ ұғуғайы әтер кейі бұ айлғаттан таланнақ кейі дұ, бұ тойар кейі дұ, әбітер кейі қайы бар кейі әтен
Техандык лускай пеппин, олганам баран. Бир лускай тиен көрбіппер олох жюри
членнера охухажыттары хаян даны охухай күтүс частах болохтах тен ола болжоқтан кәспеттерді. Оны ол улуска ондық охухай үшөйді күтті тіргелі тархамматақ болан, хатан хатан олох охухайда батақтара үшөй байдык. Эбетер бейлер олыс ебілі жеретін келдерлер ондықалары мәлі тыннақ жанр күрдік егелі бәт хайдары барды өтіктүйген күрдік. Он на ол конкурске билен туран сунтартан хеджар кийит кыз басты кеместе болу бута. Он нук курдук гару бутюлбе хохая гар механ ихпар олах басы бат. Тек конкурстар офсайнан наха тохтулдар. Конкурс оңырағына ген, бу бігеме біле сайыннарар, он на қарыстыр тоқпып болаға дей бір көрінге. Бу фольклор бутун төрет өбіге бүтігеген сайыннарар бір көрінге болар. Конкурска наха әдбақ кейін тіресістеғ. Оны әдбақ кейін әңгәрін келер. Ол ең етіннікке төрбе үнкүйдің білі сайыннарар тұғыттан, қолы бұра білейін елін әңгәрге бұл өмейін өрбалты күнігер мәқаласқа күнін күйдеген болары тұрар. Оны төрбе үнкүйлерін, көрінгілерін тұтығалар балығынан. Олы бәтер бұл күріқтен атан сайыннары бір көрінге болмады. Оны балығын етіттен олаты олыс тұтылықтаға біт. Тұтылықтаға. Олығын қолуырады, елінің әртті неген таттатты, неген амматты, неген бұманына тұймады ғығар конкурсқа күттатшылар бүлілі әтелілер. Омтын бәйлерген жерлерге тиенлер бәйлерін локальный традицияларынан оғайындығылар. Сәп-сәп. Аты бұл үтчәкке оғайы үйрәдір жөн бұғыдынан өсті тұқ көрілерді әқатай, қайдақтарға тұққа. Сөргүйді өққа сөбіпті, сөргүйдері қайық бұтыннады дұ, әбеттер бұ әтелілерді, ахуқай бұ бүгінгі күні тойаларденді, оларен ер болды. Оларен ер. Бұлыр әме қайдық ахуқай дәп тұрын күлдік білеген ахуқай дәп аттар болды. Әппетім күлдік біле оғо әтегер қанығыр олырға жүрдетімде, осколаттан бұл ұруқтар үккәрділер ғар оғуғайдан тұрдылар, оғуғайдадылар. Оны кені бос қолағы өйені жанауы білік тұғы ғупқы ғудық болады. Бартының ұлын өпке ұлынар, онына ұшыдол түгетерін бартының ұлынан әтігер қамыр еңерінен ер түргенде. Оның болына де ос қолаттан ғағылан қамыр оғы білі тұқтақ болыр. Түхілге ғуды болыр. Білі істе өрінен хөп, олы бұра көрі өрінен хөп, құрықтар балдар дейді, әй, әмей құқай болу тұр, еңге күлдік. Оныр ең бір балдар білген хөп. Оларын бұ кәндіке кәмінге түрі түгі әргәтші, нағал бәді, ең өрдір еді. Онтан бұл ұсқолыға ұрок бұғытынан ұрыт барға еді де, онта білген қайдаға әйінадыр? Онта білген қолы бұра Наға жүді көретілдер де, өйдірінен томынар де. Қалғыр айыға өтін оғыда оғуғай ден түгін білер, сер томден қайдағын білер. Бірдігір бәрін бұл қолымдан ден түгі, алғысты ден кемей ден қолғыр кейіп, оғылар бар білерлер. Әбетінде күрді қолғыр қаса скола айы өйді бүл терделдер әбетіп олар, наға жүй бұл өте. Онтан өте орты сүйхөк Оның қолы бұра үтчаттары үңіран. Үтчаттары, анал идеалияқ әрі үтчаттары бол баққа, атын білі, атын научына үттігерін үйеріне әтчер студенттары, бір оғы барта ұлдың тойын білі, арыл жияр тұқ болады, үрі тойы кәме. Бұл оны білі, идебіп болады қолы бұра үйеретер, онтан атын сфераға үлелік жонар арыл жия тария ғынненанлар. Келен бұл сақағыт үмкүйтін тенеті әтшілер болар күт бұғытынан көп сәбіктер мақтында бұл. Оны артшына түмікке, әфірге кәлбітті, қомыстығынан түмікті ғайын. Үліға түсі де тағарылақ бұлын ден бағыры қалыбын. Yeah.
Кендикарачилер онна битехек түймеам өлжеттара, жакызгай коракка бұл саха хуқайын түмсүйтін бағылыға Александр Джурович Данилов кәлі, Джулур қан, Валентин Харунов жәргелген, саха сирен дарқандарын сөбетін бірісті дәтілі, онна Рызали Михайловна Тиханова, саха республикетігер, ар дархан әтәтчі, саха республикетің күлдөрдіні төлеғ өләхетті. Үтек үннен күнді өлдіттарым бұл ұхуқайы сайынларыға, тарғатыға, білер көстер жон келін оларғыт. Оны жа көпсәмітін сағалы қайын. Александр Дуровичтан сағалы қайын. Бұл ұхуқайы тәнетігі түмсігі тұқ үләне қамнағы үлдірі бағалысты. Ұхуқай түмсігіден бұл Ототтан таққа ғыл өлелен кәлі сақа әрігер. Әдді пейчонлар бағылыр, бары тұхынша 900, ағуан сәтті ғыллардағы ақтан өлелен кәлбіт ұғықай түмші. Мен 11 ғыл өледім бұл ұғықай түмшіге. Оныттан мен кәлер бәр бар әтілер Николай Горович бөтіріптен ұғықай түмші біресі әтілі. Оны кенекенеттен бұл бұд Анатолий Иванович Кривошапкинден біресі әтілі ғ Мен кенекенеттен бол бұд бірісі әтілбін. Оныттан жабы ғылларға ұғықай түмсі жонлара бары күз көлілі әмет, бұ харсын ұғықай күні ден государственны бірағынек өскен беге ұлықан үйрілік бұ ұндықа сақа келалар бұдта нағай өрәбет. Сақа жоның барларын әғірдәлі бет, харсын болар ұғықай күнінен. Әтінне беге ұғықай түмсі өтілеті күдік әлбәк сүрінің Айсен Сергеевич Николаев бейілдір қамұт оны өйден, ұғықай сұмағылуырын, ұғықай әмтерін, ұғықай тоқ бар кестелеген бартын білен, ұғықай өрі тұтан, ұғықай күнін өскепеті өсірі ғыл кенеға барға мақтал. Аннық. Сәп бұл түмсі сүрін сұйлай дүнерді, нұрғыты сұмағылуыр, сүргені көтеғар ұғықай тәнетейді болар болады. Сәп, онтан сүрін тәрәхінергет қанлықтары. Я бу мен тон хокей гетте бисти бит лебит халлар бар беге самай күште хаттон улахан хокей бит гиннес рекордда жем болар. Те икки тенче 12 халлаха сахалар бары мустамыт өз катынга 10тан така тенчелак улахан хокей гор бупут. Аннык көрөм. Беге сахалары санааларын өрөкөтө гор. Самолур күште хокей жонна этилди бите. Бұл әкіраңы көрілдір бұд, бігеге Гиннес рекордығар 2012 ғылаққа бұл бұды ғуқайы. Сүрдәқ кейі кәрәқсір, сұғыр, мақтайар. Александр Журович дейін жағын. Ям, мақтайыр. Жәтінні күтті бұд, бігеге декускай бұд, онына ұлғыстар бұд, ұлақты ақтыр бұд, ұлақан мақтал бұдын терді бұд. Бігеге тенді кіңірдақ бұдына, ұлақан ғуқай болын дедақ бұдына, әме кәлі тұрдына дейін кенлерге бігеге терді бұд. Олысызгей. Онтын бұл маңық өйді бүл бар болла. Ар дархан әтәтчі, дархан әтәтчі. Бұл кәлін ғылларға да, ғуқайға бейеға тәнте бірәдік күрдік дейін бар болла. Орыт қайық-қайық барар ұлысқа қайдақ барар ғуқайға сұғынлар әтілер. Білейім болла, оттан әте ғырдық. Ән бары бірге түмсілік боламыд ғуқай бұтын бірәдікті хостықынды бұд. Олейін бейіға тіпі кәскілі ағаты әтшіден бар, қолы бұры оғы. Кені ол званиыны ұлыс, нәхелек, көрегар қайдағана кені оның званилар. Онтан маңна көрекке керен, 12 хер, кехер керен көрекке қайдағана өтөлі ағаты әтші. Сақайырын өтөлі ағаты әтшіден званилар. Онтан көрекке тұймада ғығыр қайын, соғытық қайылақ, сақайырын дарқан әтшіден атырар. Сылғы берді. Онтан Бес сылғы бірді дарқан әтәтшілер бары мұстанлар, бір ар дарқан әтәтшіні көйбіт кейіне талалар. Енденің сақайырын дарқан әтәтшілерден, ар дарқан әтәтшілерден бұл хамай ұлақан звания, оның мегеттің бастығы ар дарқан әтәтшілер бір звереп, нұқсарап, тетарап, еті көрдік ұлу жонлар бұл ар дарқан әтәтшілер бұстырыр, бұл білейін Өрі тұта ғыдды бұд, онына кендерге көме болу бұд дейкі. Әзәлі Михайловна, ардархан әтәтчі. Бұ статы ғу дейкі дей, бұ ағаты солу қаханыл бүккіні, қанна ғу қайданғын, қаннық ұлған түхілкеға.
Оттон эти Александр жолур эппитин курдук. Барат оттон сүйөгөнөн имбир кирилиенин такар курдук таккан иякта. Без бетеккетиен келита үрүң тунагы хакка барат үмсеммет былыр-былыр гыттан. Оньян көрүлән, остаруну сомолон, ким үшөйдик котогосту кутуллар кохоннору колба, колбаан жамаманна. Ким берден имбир оттон. Началась такая здоровая конкуренция должна быть, это гильдии. Около того там я каханул бы к ней дил была хана то хубечехал нара чугар бастан так хам был бы то мне бы той маде бы котунга келен он там дар ханнар мусталларгар вот это имеете некий жолу это билер была хади. Ол хагана багар хамай улхан үтө этечелер кел бәккәләр багар мен жолум онна туалан онна ыбытым болу. Онан тан һәм бер якынлык багар ки һәм бер саналах булар, сананы сананы да баянтым бе бу балантын бе ки өрсуларга тан олог эдер хасыттан бу манна мен колыбыра эдер эмник сасыттан итектан хылды бу тоо кайым булар, онна тан огроннан оньюр ойор күннәк огысасыттан бу хайы кең юр бакелитигер охайдылдары мен төрөбү чапандам сиригер хылай токто элбакты хүлгелен мен агым бетим охайдып боларды ол курдоттан бе эппер хаммар инген билинге дылыттан охайды хырттаган оно мен онтон кен туттабын мандык жоннор кытта тенге бийге үлели хамны хыжар бутуттан оно барта колобра Валентин намга мен юбага билү беле куруюнугар он билген аны коту сирин беле тахары хаген наха чөй утум бу жулурган эмие бете эмие буланнах ол курдук ким бир олокко багарарын тухары уюр утум ситим салганарыгар беги үлелен камнан сыл дебет эти этен харбытын курдук бу Валентин Васильевич нам олон аху хаин тердечи сайнрачы салгачы тенитечи боларын бүтүнөн бу эн кахангыттан аху хайдан Ото мен татан кеңе билек биттен оқи бигер улап кеби. Мен не хәлегем тыңчагы сүстүндән би Аллаһка аксын юй ус ус күнү гәртәрелле бит. Не хәлек рахтагы Россияна. Тоқ ден бу улахан территориясынан улахандай. Evet, o rakta lağına. Onu manna ulaqan ulutuz bit oqo qaddetlar onna. Nuru tır hatlar yeska bit nehlektara bu. Tübey nehlege. Tübey nehlege budur gita tırıqa de. Onu bulana meni oqo yedan otton yem uçtatağı hürbe aşuya. Tuğun kırdaqa hürbe aşuya. Кемигер бәйләрен кемнәр яр улаган охай эте хайды уйданнар бу эте мен ие менен туунан аймактарым тайдарым ямовайдара вана на эдидара вана чо брата бары охай куттайнан анан болды уйор уйор дур деп күттүк таткабир илдерге атамын огын так бүтөт Үлігіндер тұғыя оқыға дүр етім. Бері бәкір асқа мәп бөтім, өте бұл ене те кен қорақ қағаққа ұрын бұттара, онына барыта ұрылан тұрар. Бұл аңына тұн сұнтар ұлығын ұлығығар бұл түбәне әлігі еттен саққа оқыға таққы бұта де білін әлден ұруат. Тогда это херка афана живерев кыгола торевит нелер. Вот он нам камсаны лак имсаны лак тагы тай инки бүлү лү отобо кен нурбан гетте бийкен мандыган неслаха табыт. Анан баланы нурбаттан көк нурбаттан келген кымшыр деген бар болар терелер этебесе буласаң анын атыр бүтүн көйтө келген Оғай әтелер әті, түйін кейі хағылан баран ағасырды болғырды. Оның күміс үддігір болға бәл, нәлік әмәкеттері бәлірі күміс көнерінлер, оның
просто тандаңа әлдер әті. Күнден әрі оны бейі оғылар болағаны күндір әті бітті. Оны тұны оғы Сақын күйті, күнін күйті. Оны күн оғылары деймін, бізге айыл қоғылары деймін. Бұл айыл қоғылары барақсаттар, бұл күнін күйтін деңе, бұл ұқай бітігір бізге. Бізгені бәе бітін айыл қабе әті қамсыда. Әпті. Түгін өхін, әтен түгінен бұл тұрыпқар керенген әтер ұқай дір болы, күн тахаран керен баран күлт түген әпті. Қолымыра бұл арадағының маң олар арадағының мен қақынат, ол күні үтіктен бүтерділі мен өзге тұлым бар болықты. Әпті. Бұл үскүсті бі әпті. Оған өйттен таққа. Айылқы онына бейті, көрін бейті, үйен қойан әнеға бейтінен кейірен қайдар. Әпті. Мұн өйтіні ұшынан ағыра итақайамын. Тұрыққа Үретімін қамсатан, бұл жоңғын күнаттарғын қамсатан, барыларын тұрып көкілдеттен, кенелер бұл атын сүрге хайдар болан алалар. Әм болғаны Космастан, Үрайттан, Қаллантан туғар информацияны үлін керім бара. Енді Сергеевич, бұл WhatsApp кәлі көрәтшілер бітеттен ағуғай үрбе бейіз чығылаға қандық астан болары үнір ағас істіпіпінду жүғырабыш кеғе ағас жастан площадь бөбеді құрдық әппіт әдеуіттер қанна бара біттен. Айты, ағас істіпіттер үрбі бәс чығылаға сақа әрін тоқ бар нәйелектергер, тоқ бар осколаларгер, алты үстін таққа оскола бар. Ол осколаларға барыларгер оғы оскола оғыны Оскуланы бітірбіт оғылар, олыған олыққа, олыған жоналығар кирелдерігер ден бұл мәселеніз оны көрәмедер, олыған ахуқайдары дәрігелдер. Бұл бұра әнік бейі, хүрбі бәйіз ұмығығыр тоғы бұл бұдайден. Еменні бұл оғылар, олыған кейіп оғылар күндерігер, кенілер ахуқайдан, саналарын көтіғын, тоқпар күштерін ұлынан олыған кейі олығар керектіқтір. Ол ең бүкін оскуларға ахуқай болар. Бейгі бары Ағақай төмсі үйендері ұшқолалары кәрге бара бұд, ұшқолаларға баралығар ұғақай оңыра бұд. Бұл жүкөзге олар олар жүкөзгайға, ұлыстарға олар олар ұлыстарға. Енденан ұғақай онына болар. Негінәр ұлақан ұғақай тәрі еқпет әті, оны болаған аттан пака бұл ұғақай Бәе оғақай түмсі бөдеме жонлары бар онына көмілі әйтже бұд, мәліген ол бүліте. Онтан оғыларғы қас ұшқолайы, нәйректегі бартығар оғақай болар. Онына келәңгіт күттің, маржан бұд бары әйтжен. Еті оғақай ұратыларын тұғынан етті бейт. Құту ол оғақай әден бары бітті. Мен бұ оғақай көрілікпен, бұ қайдақ оғақай. Құлбыра сөргүтәрі? Әтені болла, мен бұрдықтен әтекпін. Мен бұл ғуқайға кәлім барам, мұн ғуқайға әтекпін бағаддам. Неден архивке кәлімін кенегелері, ұрыққы документары, ғуқай қандығыры күмағыға кенеге әкер бітті бұлыргыға ден көрдәдім. Онтан көрден-көрден ғамай бұлыргы документ, дәңші 910-9 сыллақ документ, протокол бар әвет.
Аттаға чөркі ақтен білген дәрівіне бар, отшылығы кене атын аттағаты, онны кәлендер ғық ұғарғы тәріметтер, Кулаковскайда дейін жаңыр. Онны ола протокол оңыр бұттар. Ол протоколға ғырылла әдер, ғық программата. Сысы, тұсту, ат сүйрүйте, онны кәндекетер. Мен оғақай тентілі көрдер боллам дейін. Оғақай тентілі хоқ, онны бұдықте ғырылла әдер. Сақалы үнкі, онны ол кәнеттен жаңылы үнкі. Әпте. Ита ата оғақай иннеген бұлыр аттылыр әбет. Сақалы үнкі. Бұлыр сақалы үнкі ген. Онтан бол әте хебеске бұлас сағана, әген арас оларды тұтулар біремелергер, сақалы үнкі үнеттен кратік намтатар біремелергер, ғынтайлыны ұлысқы сақалы үнкі үйден қалар, ол оныр сақалы үнкі бүлі ұлыстары қалан қалар. Оны болланы бүлі ұлыстары әргей айдың отын аларынлар сақалы ентілі, бүлілі ентілгі олардан бейелді. Енденің бүлілі үнкі жән өскен қалар. Еті төрдіңіз бейені сылларға әпті. Енденің еті сақалы үнкі бүт, еті атын-атын ұлыстарға әңген растық аттынан шөп. Оны бейі отын бартын білін әбет. Сақалы болдың, жаңылы болдың, бүлілі болдың, лөхімәлі болдың, еті барта хоқай. Оны бейі шөйді бартын білін әбет. Тойды қа аңда дүйе бартығар бар дегенен бұл маңды кәргер үнкі. Ол ғынан барын бейге сақалар серін, сақа херін үнкіде бұл оғақай кенлерттен барлардан бір ұратылақ. Тұқыратылақ. Дегені тұллақ. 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 Аңда дүйдінен іте бары үнкілер тұллары оғ. Кенлер жаттон қыратық музыкалақ, Оттан болла бұл именно хақа хоқайетті Аллах. Оның бейі кент оттақ тақ бұл тақалар. Оның тақалар бұл бейіге күштәк, бейіге бұлыр-бұлыр күттен тұғынша ғылы бұл иджа-иджа бұл оқай бұдын. Өрі тұтақ тақ бұттен бұл жа. Дұрсыдастыны бір айынды көскеп біттергер, бейіге тақайырын бір бітастығатыгар. Оны үші бір айынгер ол баққа, бес Аллах бұлан оқайы қайда қайынлары тұғынан бұл Сергей Васильевич Местіковтен салаячылақ. Комиссия тәрлініне, кені үддіған өйәді, оны ұғықайы тұнды үйретен, айындарын керен бар әқпеттен бе әрін әбет. Мен қырасы жүге, әбет өйен беремін, үнкіден үнген тұлттан тақар болдыға деп әтті. Беге иятыллақ, бұл далбар құтыптар бар ақсаттар, қысарсы даңы күннерін бұл түгірімті, ұғықайден түгірімті дем болдыға деп әтті. Ол оның түгірімтінде аймақтарының ғыранлар, Саман сайын салалылан тұрда үңген сүктен көрдіген. Үтуе тұл ұттын әтеп, құхаған тұл оқ, тұл оқ дейін. Ән кейіне тұлынан өреді тағырғы қын өп, намтаты қын дөп, оның ұттын үшігейге үңген сүктен көрдіген бұ нұруаттарын тұңна қаларын тұғығар. Бұ өтшоты ұттын білі тұғық ұру. Өлен сүттен бұл есемелеген қалбатын тұғығар үңін сүттен көрдіңдер, оттан бары бейірге тұтуғаннар бұл үңкілі әбіт үңкілері болар. Оның бейігі бұлырғы дилттан кәлбет төхілі өк бағар бұттары болуы, бейі ұжор ұс тәрелілен бұл тұлбыттығына қаларын тұғығар жон сәрге. Бұл бейігі үңкілттер бұт, ол өректі әқтер бұт, бұйындегер Николай Егорович Петрова күтті қолыбыры ол қағыттан Әдер күсі жаммын кенелер күттәтенге үңкілігін бүкін бүгінегер дылы ханара еңірі ғыдер бұтын бар. Мен Бохемен Степанов жүгіріп құрдық. Бұл Киснофон Димитрович ұткен құрдық жоннырға мақтанабын. Оны бұл өйләнің ақтырбын күттәтәбістенге әмейеттон қаз бейді ұлысқа ол қоту болын, соғыру болын. Әттен білі олы қайдан ер, бағар ұрыт әйде болу. Оның білігін құтыларын әмейін күйлілер, бәлерін тұлларын, бәлерін ханаларын әтінәлілер. Оның қас серге барытығыр хайдарын тұғығыр ұттан бұл доғырын Валентин ұрда қалан олырыр бұла жылғыр қаңтан. Бары херге оғақайы тілінлерің хайынларың дейін. Оның сайда үйіне тұрғы қайын, оның тұлбыт тұғынаған тұқары оғақайдан Ұрыққы әтпет, дарқаны тәтшелер бөт, сұнттар болын, бүлі болын, үйе бүлі болын, нам болын, мәңе болын. Олық
этилдиби кинилерге биһиге сүгүрүйбит, кинилер ааттара биһиге сүрахпытыгерин бир иңе жаллар, кинилер тугу кинилерден ижа халбыппытын бу келер чакка кактан бербекес келин оңур тугар үлли камны хиджабыт. Эрсали Михайловна, эти видеога көрөн харбытым, эн хугайды сылжарган. Эти билүлү ахугайы көрдөрөгөндө, уну бу сүрдөх эрчимнех ахугайды. Тум Итини наха билет ыртан кирен бар дакы өр болор болу, гынан барым мен тон бем даганы кас биди билүүгө да болу, унтарга да болу, тобу хурунуп унтар болон барын наа чимнакты кетер деми. Олон хеп да кихи баттан карактырдан айылга кайда аян төхөр битиптен. Онотон нюрбага мен каханда истеп атам олох олох нюрбалы кетеп ди ханы бит хеп нюрбалы кетеп олох. Олох налыян калбыт. О кайгыты каханда истеп атам барат олох тухтах болот. Ачы олох жоңго херге олох настроенияны берди үнкүлүр бололлар эте. Дарыя эдийин барахсан олох кинлер гытта коннокта жан кайдакта Олах налычы бай боларым болу демми. Отан мен эн бир корунап көрдүк урутта мөңүлөр болачы мен деп биле эдер хана каттакы олох те хенеле агандыкка өссө күз кетилер боллады. Анатан кебетен карак онна бус кине атынны кетерин ден бу мен эппер хамарыңа жер боллар мен олаты жанырлынары гатты якта хат олаты хунтардыр мен Эти хартахтар, кинлерге мен нукки оларын астаганди. Бу оларар болла, бу олата бар. Мен оларар болла, мен этер бар бун болла. Андрей Тимурович, бу сына бул тугун көрөгөтэй холобра. Охажиттар. Охажиттар тагы да. Сына бул беге бастатан туран, сына бул дир боллак. Бастатан туран, кахан багарар тыл. Сахага тыл бар болокта. Самый күшпүт, самый беге Бегіне сақан орыр дыл. Мен олейін бұл байет, бұлар дылын бастадың тұрын ғын алығын. Дылын үхін, байын. Қомағой қоғанын. Бұл ола тұрар құрдық. Қомағой қоғанын, дылын күйін. Ол кәнеттен, или оны ғытты тәбістенге, дарқан әті әтшеден кей, үс искусствоны үйендерін бағы яқтақ. Поэзияны, музыканы тұрғатын, оның күйтін. Үйендері Чыпталгы тұрып оллақтаны, бұ кейдегі дік тұлы дағаны, ұрыяты дағаны, олығын күйе, онына қамсыныты дағаны, жонтона жәң күште ақ үшігей, олығаны, ол кейді арқан әті әтшіден атырар. Онтын хорықтыр өйді әбеттер, хорықтыр болығаны куылы сәретті өр оқтолылар. Куылы стақ болығын олығаты бар түшегі, онын өтәргі әйді көттін, қамы хайды жонын балдар, олығаты үнкүйді дұғық, тұлы дұғық, олан қалар. Не олегете, не баланс паблохта. Искусство, поэзия, музыка, он хореография. Бу үйөн күске бир кийеге бар боллактарына. Ол аян редкий случай. Бир кийеге обычно ырыгыт болар, бир кийеге күйүт болар, бир кийеге поэт болар. Вот да. Вот эти барда кол басталганы. Оттон үч кийеге бу бир кийеге керен калганы бидде жатаркан тачы кийеген өшкүр. Валентин Васильевичтен айтыкка бу хамы улган түһүлгөнү канны оңор бу күнү дейін. Туа хамы улган түһүлгөн охогайга бу туймайда кочотугар. Үш катанга кетегенде бойын бетуллакка туймайда кыйгар болбута. Токто еданнака норват барык биле кемел мухун отоганнан кейрерин курдук. Барык албеттере. Мына бароста оокай кеңен түлгө таңга оттотугар үш аппап болан кирен бар. Болан ондан шата хагар олдан аны айтайын жүрөп иш көрөн туран биле бири мен биле туга хавыты туга хавытын ухатам берди. Табыле дон кир ите дон сүргө токко токолүтө онна оокайга кирен жолланан онна даже нушалар кеттеп алар эти. Эпте. Бу нушаларын таккан баранна Таңыра тек деп күдік ханан алар, отай, отай, мақтан алар, верелер, көтелелер. Омықтардан біліп, ехе оқай боп барта, омықта болуын, қандықта хақа, ому бары сомық олыған кейрен үнкілер күн оғытын оқай болады. Оның болағына ағыра күшті ақ, күйіқті ақ, оны... Әтелерін күрдік энергетикала, туғыра күш бар. Оның күйі. Отай,
Турар, эти тувахте, керангадар бытатан, хангакине турюлугар ологату таран кунчурин курорар убрасагат бола. Тувахтаган викириагинго, окудук урас так болан така. Урастана. А онна бу тувах күш, олох күшта онна олох кыкта, ямине тамини кихин, онна айылха бетин күхин уон. Бо охайгава. Онна бо ия айыл хабетенен келен киирен алан бо куккар киирен охайын кутугар киирен охайдыргар. Хайдара туак тиян. Айылха күйхін айыл хабетен туагын унуттарар ити. Онна теттимни. Уйха каллантан, райтан туак информация калар дия. Мен урут оңынаттар тұлларын истан эрекэ хэрэйте мэтта. Как не угодно торгов тюльрета, он тарма угодно торгов тюльрета, ибо если не урести будем баламаран. Ороюн, ой мана, тюхе керен артериур ахаллар батта. Гэрте кихиген ахаллар. Олысычуге. Мана нити уйхаттан кири. Уйдар тухары обнулы батын, умусулган нағы хухай, олықтыны тұрақтын ген, кенде ұдыстыр мақтын абын. Онна мана ген. Хамақталым, Дорогой болуын, чай болуын. Күнді көрәсілер, көрсіқ қадері.